Bokić, drago dijete, danas učimo boje. Idemo. To je crvena boja. To je zelena boja. To je narančasta boja. To je ljubičasta boja. To je plava boja. To je žuta boja. To je bilo super, dijete. Idemo sad zajedno razvrstavati boje. Prvo žuto. Zatim plava. Zatim ljubičasta. Sljedeća naranča. Zatim zelena. Napokon crvena. Bravo, dijete! To je bilo super! S vama bili Dada, Mama, Kids. Vidimo se uskoro. Bokić!